Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de ce lundi 11 avril 2022. Lutte contre la corruption, le contrôleur général d'État Philippe Neri-Koutognon a indiqué ce matin lors d'une conférence de presse qu'il a obtenu l'autorisation de l'armée pour commencer les travaux préparatoires de l'audit au sein du ministère de la Sécurité et de la Défense. Rappelons que l'audit est déjà lancé à l'Assemblée nationale, à la présidence du Faso ainsi qu'à la primature. La Société des mines de Taparko a, dans un communiqué, annoncé que la situation sécuritaire au Burkina Faso se dégrade de jour en jour. Les zones autour des sites d'exploitation, y compris la route Ouaga-Dori, sont menacées par les attaques terroristes. Face à cette situation, la Somita indique qu'elle est contrainte à mettre plus de moyens pour assurer la sécurité des biens et des personnes. Malgré ces efforts, la Somita dit ne pas être à l'abri des attaques terroristes et a donc décidé d'arrêter ses activités d'exploitation minière. Élection présidentielle en France, le ministère de l'Intérieur français a publié aujourd'hui les résultats définitifs du premier tour. À l'issue du dépouillement, Emmanuel Macron est en tête avec 27,84%. Il est suivi de Marine Le Pen avec 23,15% et de Jean-Luc Mélenchon qui arrive troisième avec 21,95 voix. Qui succédera à Emmanuel Macron? Les résultats définitifs seront connus à l'issue du second tour qui opposera Emmanuel Macron à Marine Le Pen le 24 avril prochain. La Fédération burkinabé de football a, dans un communiqué, indiqué qu'à l'issue de l'appel à candidature lancé pour le recrutement d'entraîneurs des étalons seniors, 64 dossiers ont été reçus à la date du 31 mars 2022. La FBF a enregistré, entre autres, des candidatures de nationalité algérienne, allemande, anglaise, burkinabé et gabonaise. La FBF précise que les candidats présélectionnés auront des entretiens avec la commission chargée du recrutement des sélectionneurs nationaux des étalons. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Le flash info Mooré. Présentation Zakaria Kabori. Y barka yãmb sẽn get tɩ Savane TV wakat kãngã wã tɩ leb n yaa wakat sẽn kõ tõnd tɩ tog n dɩk kibã koeese n be d nugẽ n taas yãmba. Re n so tɩ d na n kẽngame n tɩ wĩneg yãmba tɩ sul-kãseng ning sẽn lugl Burkina Faso kaane tɩ yaa bãmb n tog n vees n gese sã ne tʋʋm no-bɛtã pʋsa tɩ wẽgebra zĩnd beene wã ad bãmb taoor soabã reta Philippe Nion b zẽka koɛɛ rũn kãngã yibeoogã n wingi tɩ bãmb paama sor moasã n tog n tɩg n kẽ sã yaa ne sodaasã tʋʋm ne buud toor-toor pʋgẽ na yɩl n tõog n maan vẽesgã na yɩl n tõog n bãng wẽgdb sã yaa ne pʋgẽ beene. O tẽega tɩ vɛɛs kãngã sẽn zĩnd wotone wã yaa bũmb sẽn sɩnge sã yaa ne Assemblée nationale la pʋgẽ la a leb n tallame n kẽng sã yaa ne nazaak wã ret kos-yam leb n tall n kẽng premier ministre tʋʋm zĩigẽ yaa sẽn na yɩl n tõog n gese neb ninsi sẽn dag n wẽgd goos neera bɩ b tʋʋmdame tɩ ba tũ tɩrse bɩ b tõog n dɩk sɩbgre n taase nin-bãmbã rãmba. D sã n kell n kẽng taoore na wilgame tɩ Taparko a sãnem do-kẽeng sẽn be beene bãmb yiisa koɛɛg n wilgi tɩ bãmb rõor rũnã wã b na n yãnd sab sãnemã tʋʋm wotone re tɩ yaa sãnem tʋʋm noor ning sẽn boond tɩ Somita wã b wilgame tɩ sã n gese yõ-koglgã yelle yaa toogo sã n ne zamaan n beene re t'a gilgem gilgmã yɩl n tʋm yaa toogo tɩ so-kãseng ning bãmb sẽn tar n kẽnd n tʋmd b tʋʋmã me d so-kãseng ning yita waoogd ka n kẽng doore wã zug me be me yaa nin-bãanega sãnemã tʋʋm noorã taoor dãmb da wilgame bãmb da maana b sẽn tõe tɛka n ning arzɛka n na yɩl n kogl b teedã n leb n paas ne b tʋʋm-tʋmdbã la ket ne wotone yaa rat wingame tɩ yaa toogre n kɩte tɩ b yãk yam moasã n na n yãnes wotone wingame tɩ sã n gese bãmb gilgem gilgmã a ta soab wẽnsã lagm n tʋmdame tɩ na dar n kɩte tɩ sẽn na yɩl n kogl b yõa b yãka yam n na n bas tʋʋmda wotone n nanda. D sã n kẽng ne yãmb fãnse ad b kẽ vɔt pʋgẽ sẽn na yɩl n tõog n bãng tẽngã taoor soaba re n kɩte tɩ vɔtã leokra rũn kãngã yibeoogã b sẽn maan vɛɛsgã b tõogame n yiis n wilgi tɩ pipi gilgrã sẽn yãnes wotone wã ad yaa na yitgã reta Emmanuel Macron nin-kãngã soaba leb n tʋʋ taoor nanda. Tɩ bala neb koabgã pʋgã yaa neb sẽn tar neb 16 n yãk yẽnda sẽn na n pʋgẽ yaa paga re t'a Marine Le Pen. Yẽ me neb koabgã pʋgẽ yaa neb sẽn na n tar neb 13 n yãk yẽnda. Tɩ n na n wa tãab soaba yaa Jean-Luc Mélenchon, yẽ me yaa raoã, yẽ me yaa neb koabgã pʋgẽ yaa neb sẽn tar neb 11 wotone n yãk yẽnda. La yaa tɩ gɛla nan pa sas na yɩl n tõog yãk Frãs tẽngã taoor soaba ret naabam, tɩ bala d na n gũ sã yaa ne avril kiuudã sẽn 14sã. La sasa kãngã gilg noorã yiib soabã, ad yaa neb a yiib zug la b sẽn na n yãkã ret na yitgã leb n paas ne pagã yaa ba b yiib zugu la b na n tõog n bãng ned ninga sẽn na n yɛɛ Frãs tẽngã naaba. O sã n kẽng ne yãmb yʋʋsgrã pʋgẽ, d na n tũ wilgame tɩ Burkina Faso kaane fédération ninga sẽn gɛta balla yella bãmb yiisa koɛɛg n wilgi tɩ sẽn sɩnge ne marsã kiuudã sẽn 41 brã, ad bãmb sẽn da maan moonego n na n bool n dat tɩ sã ne bal karen-saamb sẽn na n dee équipe kãsengã yaa neb na maan ne 94 n wa n digl b sɛba n dat n yɩ Burkina Faso bal karen-saamb kãsenga sẽn boond tɩ sélectionnaire la n tãag wotone. B na n wilgame tɩ yaa neb sẽn yaa sẽn na ta buud buud toor-toore re tẽ sẽn na maan bãmb piila wɛ neba la sẽn wa n digl sɛb wotone la tẽn-bɛd neb bee pʋgẽ beene. La fédération kell n paam moonegã pʋgẽ wilgi tɩ bãmb ka ne ka neb ninsã sẽn na n yɩ paamda, b na n zĩndame n sõse neng ne nenga ne nin-sũur ninga bãmb sẽn zĩnige tɩ b tʋg n vɛɛse n yãk bal karen-saambã, tɩ vɛɛs kãng poorẽ moasã la b na n tõog n bãnge ned ninga sẽn na n zãag Burkina Faso yetala wã sẽn kell ne balla wɛɛngẽ wã. A tɩ d kiba koeesã na n teka zĩ-kãngã tɩ d pʋʋsd yãmb fãa gilli sẽn ges Savane TV n tãag wakat kãngã wã la kell n yãag tõnd n kẽng taoore tɩ tõnd me bee ne yãmba. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina.